Já, ég sem sagt heiti Gunnhildur og móðir Gísla sem hefur verið í tónstofunni, já, sennilega í tæp 30 ár, nánast. Hann byrjaði 2 ára. Hann með þroskahömlun en mjög músíkalskur og hefur virkilega notið þess að vera í tónstofunni. Strax þegar Gísli var 3 mánaða, 4 mánaða, þá tók maður strax eftir tónlistaráhuganum. Að það var ekkert sem vakti eins mikla gleði hjá honum eins og þegar hann heyrði tónlist í útvarpi og það var alveg sama hvers konar tónlist það var, sko. Þegar maður eignast barn með þroskahömlun þá fer svo mikið þjálfunarferli í gang og það einhvern veginn eins og maður ætli að sigrast á þroskahömluninni og það maður alveg stöðugt í þjálfun og alltaf svona að ganga á brattan og reyna að sigrast og gleymir leiknum. Þannig að það var svo gott að komast yfir í tónlistina og einhvern veginn aðeins slaka á og leika sér. Það var allt einhvern veginn, maður fer í svo mikið þjálfunarham, ósjálfrátt, maður umvafinn sérfræðingum og allir að gera sitt besta og þetta gengur svolítið mikið upp á að sigrast á því sem að einhvern veginn var ekki alveg samkvæmt kúrfunni, sko. En það var eitthvað frelsi að komast í tónstofuna og geta leikið sér. Já, ég heiti Þorleifur og ég tengist tónstofinu vegna þess að Kári sonur minn var sem nú dáinn, hann var þar í fjöldamörg ár. Ég þarf nú eiginlega að reikna hvað mörg ár því hann kom, við byggum í Svíþjóð, hann var með Downs-heilkenni og við komum heim 1990 og fórum þá á biðlistan í tónstofunni sem var nú drjúgur þá og eftir 2 ár þá fékk Kári eingöngu. Hann þá, þegar þetta gerist, þá hann 89 ára gamall og sem sagt hann var í tónstofunni óslitið þangað til hann andaðist 29 ára gamall og hafði alveg óskaplega mikið yndi af henni og þetta var mikið inntak í lífi hans. Kári gat ekki tjáð sig mikið þannig að maður skildi beinlínis en ég sá bara í samskiptabókina hans hvað það var kannski límt inn svona tákn, hann notaði mikið tákn með tali og ég sá öll hljóðfærin sem hann hefði verið að spila á í tónstofunni og ég fann hvað hann var glaður þegar hann kom þaðan. En það einmitt þetta líka, það voru haldnir tónleikar alltaf hreint sem sagt í lok hverra annar, í jólatónleikar og vortónleikar og þá fékk hann að koma fram og spila á ýmiss konar hljóðfæri og hann var sem sagt, hann var svona performer á Guðs náð og naut þess að koma fram og taka á móti fagnaðarlátum sem ævinlega dunda á þegar hann búinn að spila. Og það var honum óskaplega mikið sviðið. Einmitt þetta að það byggði upp sjálfsmyndina, sjálfstraustið og sem sagt hann blómstraði algjörlega í samhengi tónstofunnar. Það var ekkert átak þegar maður kominn inn af biðlistanum þá bara brasti gleðin við. Og líka það var bæði hvað tónlistin var nærandi og líka félagarnir sem Kári kynntist og einangrunin sem óneitanlega býður svona barna var rofin einhvern veginn með kynnum af yndislegum jafnöldurum sem síðan voru með honum í bjöllukórnum og bjöllukórn alveg sérstakur kafli í tónstofunni.
og þetta náttúrulega kúnst, þetta náttúrulega einstaklingsmiðað nám algjörlega. Þannig að það einhvern veginn þannig að hver og einn fær að njóta sér, það svona leitað eftir hvar eru styrkleika hvers og eins og það byggt upp og maður séð að hvernig fólkið svona þróast og blómstrar og hvað það lærir í rauninni mikið sko, hvað það hefur margir byrja á gítar og ná áfram á píanó og svona, þeir sem byrjuðu kannski á trommum bara slagverki en þú hefur fengið að krakkarnir fá eða einstaklingarnir fá að prófa sig í ýmsum hljóðfærum og þróast og þroskast, mjög skemmtilega gaman að fylgjast með þetta. Mér finnst það líka bara vera samfélag að líka fá að njóta njóta þess vegna þess að þau hafa líka bara eins og aðrir. Ég nýt þess að fara á tónleika í tónstofunni, ekki alveg jafnt eins og ég nýt þess að fara á tónleika með sinfóníuhljómsveitinni skiljið. Þetta bara, þannig að mér finnst það eiginlega bara nauðsynlegt að samfélagi fá að njóta þeirra. Já, þetta náttúrulega eins og hver önnur einstaklingsmiðuð tónlistarkennsla. En náttúrulega í þessu tilfelli þá einstaklingarnir svo mismunandi og sem sagt, styrkleikar og veikleikar svo mismunandi og það þarf að aðlaga að hverjum og einum. Svo annað líka náttúrulega að tónlistarkennsla eins og við þekkjum hana í almennu tónlistarskólum, hún miðar að því að skapa snillinga eða sem sagt að lyfta fólki upp á það svið að verða alltaf hærri og hærri stig og það náttúrulega gerir líka tónstofan sem viðurkenndur tónlistarskóli af vissu marki. En það líka annað sem hún miðar að, það er að verða lífsfylling í sem sagt að sínu leyti í lífi þessara einstaklinga. Af því að tónlistin á svo margvíslegan aðgang að tilfinningalífi og sem sagt huga fólks. Það sem tónlistin hefur gert fyrir Gísla er náttúrulega hann fikk tækifæri til að virkilega þroska styrkleika sína. Vegna þess að þetta er hans helsti styrkleiki, það er tónlistin. Og það er svo sem ekkert gefið að maður fá að þróa það í skólakerfinu eins og það er í dag. Þannig að þó svo að það hefur verið einhver tónlistarkennsla í Öskjuhlíðaskóla, þá er þetta alltaf svona lítil hliðargrein. Það er alltaf höfuð áhersla á ýmislegt annað, að læra að tala og allt annað og síðan kemur þá annað svona bóklegt og svona verklegt nám en ekki tónlistarkennslan en þannig að þetta hefur náttúrulega gert óskaplega mikið fyrir Gísla að fá að þroska með sér þessa tónlistarhæfileika og það sem að tónstofan líka hefur gert að hann hefur byggt upp sjálfsmyndina að þú finnur þarna að þú getur eitthvað, að þú nærð árangri og þú fyllist svona sjálfsöryggi og sjálfsmyndi verður einhvern veginn að þú berð bara höfuðið hátt og ert bara stoltur af því að þú finnur að þú getur þarna ertu sterkur á svellinu og það gefur mjög mikið.
þau eru bara svo einlæg almennt, sko. Þau eru ekki, eins og ég segi, við þessar hömlur sem við erum með þau. Þau þora að láta tilfinningar sínar í ljós, koma hreint fram. Það var einmitt svo gaman að kynnast þeim í Bjöllukórnum af því að það voru svo mikla tilfinningar og mikið að vera og þau voru svo líka svo hreinskilin og skemmtilega örlát á að svona hvert gagnvart öðru. Alveg einstakur hópur.